Pamiarsa, aturan lanjaran ring sajeroning upakara Hindu kauningin nenten ja wajib. Makudang-kudang lontar miwah sastra agama Hindu nenten ngunggahang antuk ngaturang lanjaran pinaka sarana sane patut kaaturang ring pamargin upacara agama. Sakadi semertinnyane, sakadi bunga, don, buah, api miwah toya suci, saha makudang-kudang soroh banten sane katami anutin Desa Kala Patra. Lianan punika, lanjaran akeh nglimbak pinaka serainan sosial kramane, saha budaya lokal sane nglimbak ring tengahing krama Bali, mawinan nenten munggah ring sastra pinaka paan sane utama, ngaturang lanjaran ring banten nenten wajib. Umat sida anutin pamargin upakara anutin tatwa, kahanan, miwah kahanan adat sane mamargi. Tapi bukan suatu keharusan, bukan suatu keharusan kalaupun mereka kayak rokok itu dipersembahkan, kita, ya, karena kembali lagi agama itu sifatnya atmanastuti, larang begitu saja tanpa alasan kan mereka juga niat untuk mempersembahkan sesuatu itu ada terbebani bagi mereka kan gitu ya, kita harus ubah pelan-pelan gitu. Dari tokoh-tokoh agama itulah yang akan memberikan sosialisasi bahwa persembahan permen dan rokok itu bukan suatu keharusan, nggak ada di dalam sastra. Demikian. Sane kautamayang sajeroning upakara inggih punika mawit saking manah sane ning nirmala, nenten ja aturan lanjaran inucap. Yana miwah Angkat Wirawan, Bali TV.